Hey yo, nuevo corte de pelo. Ahorita me están entrando unas ideas, un aire aquí en mi cabeza. Gracias a este corte de pelo me entran muchas ideas, ¿sabes? Como que el pelo largo no dejaba que entrara. Era como un bosque con muchos árboles. O sea, no puede caer bien el agua de la lluvia en el pasto, en sus ramas. Solo cae en sus hojas. Pero literalmente, o sea, este no es el mejor, no es el corte más estético que me pude hacer, pero yo no me valido con el corte de pelo, ¿sabes? Que de hecho hay un boxeador, un peleador de la UFC profesional, se llama Khabib, se apellida Khabib, muy, pues 7 veces campeón del mundo de la UFC, 7 veces campeón, pues todo el mundo lo conoce, ¿no? Y tiene su taller, por así decirlo, tiene su taller de entrenamiento donde entrena pues a jóvenes, viejos, a todo el mundo, ¿no? Y una de sus reglas es una de sus reglas para entrar a su coach es tener el pelo corto. Que si no te lo cortas te golpea a sus alumnos con una varita de esas de madera que son muy flexibles y duelen bien bonito, ¿no? Y es increíble, ¿no? Porque él tiene el mismo pensamiento que si te validas con tu físico, si te validas con tu aspecto y no con tus pensamientos, pues estás mal, ¿no? No vas a llegar casi a ningún lado. Que te debes de validar con tu físico, pero te tienes que validar con tu físico, pero no con tu aspecto. Te tienes que validar con que hacer ejercicio todos los días, tener abs, tener abdominales, brazos pues desarrollados, músculo desarrollado, pero no con tu aspecto, ¿sabes? Pero venía a contarles algo muy importante, una de las reflexiones más importantes que he hecho. Espérenme tantito. Ya estamos. Las adversidades son inevitables y con ellas el sufrimiento. Pero en nuestras emociones está la opción si sufrimos o no. Son como estos tíos, un montón de ruido, bro. Son como dos flechas. Una flecha es la adversidad y la otra es el sufrimiento. Y esas dos flechas te están cayendo a ti mismo, te están cayendo a ti, ¿no? Te están apuntando a ti. Nuestras emociones determinarán si la adversidad se convierte en sufrimiento o no. El pensamiento no es la realidad. Sin embargo, es a través del pensamiento como se crean nuestros pensamientos. ¿Sabes? Espérame. Es a través del pensamiento como se crean nuestros pensamientos. Ok, ya entendí. Lo que experimentamos no es la realidad, sino la percepción de la realidad.
No hay respuestas correctas o incorrectas, pero el significado con el que le damos... No hay respuestas correctas o incorrectas, pero el significado que le damos a ello es el filtro con el cual vemos la vida. Cambiaré de hoja. Nuestras emociones no proceden de acontecimientos externos, sino lo que pensamos sobre ellos. Y acá va una pequeña fórmula, ya me puedo cruzar para acá. Aquí va una pequeña fórmula, una pequeña ecuación, la cual te va a cambiar tu vida literalmente, ¿no? Que si la aplicas cambiará tu forma de ver la vida. Ok, entonces la ecuación es esta. Acontecimiento más misma forma de pensar igual a misma experiencia. Ahora va otra ecuación. Acontecimiento más nueva forma de pensar igual a nueva experiencia. Entonces, si esto lo aplicas, cambiarás tu forma de ver la vida, tu percepción y tu vida en sí. Cuando cambias tu forma de pensar, cambias tu experiencia de la vida sin que necesites cambiar lo sucedido. Si evitamos estar pensando en un acontecimiento, encontraremos la paz porque estaremos experimentando exactamente lo que es la realidad sin nuestros propios juicios, historias o expectativas sobre ellas, lo cual es paz. La vida es paz, ¿ok? Epa. Esperen. Ok, a continuación, creo que esto tampoco no lo había dicho. Esto que voy a decir ahorita, voy a quedar en este punto fijo. Ok, de todas maneras, si no lo he dicho, pues bueno, lo diré ahorita. Esta es otra reflexión, otra parte de la reflexión que lo hice al día siguiente. La verdadera libertad no consiste en tener un control total de nuestra mente, sino en la capacidad de no apegarnos a lo que ocurre en ella. En la prehistoria, muchas cosas como los animales, el clima, las enfermedades eran una amenaza para nuestra existencia. Sobrevivimos gracias a la capacidad para comunicarnos. Sobrevivimos gracias a la habilidad de comunicarnos, trabajar juntos, crear fuertes lazos sociales y transmitir conocimientos de una generación a otra. Era vital permanecer en nuestros grupos sociales y era importante permanecer en nuestros grupos sociales y ser expulsados era una muerte segura. Y así nuestras mentes evolucionaron para tener miedo a ser juzgados o a hacer lo incorrecto. Y así nuestras mentes evolucionaron para tener miedo a ser juzgados o a hacer lo incorrecto, con el fin de seguir siendo aceptados por los demás y no ser expulsados de la tribu. Aunque esto nos ayudó a sobrevivir, también nos costó la paz y la felicidad. Hoy en día, la cuestión no es si sobreviviremos, sino si somos felices con el tiempo que estamos vivos. La paz, la satisfacción y la alegría que sentimos cada día determina nuestra calidad de vida.
Brother, hace un ruido mega impresionante esa máquina, pero calidad de vida, ¿no? El deber de nuestra mente es mantenernos vivos. El deber de nuestra conciencia es ayudarnos a sentirnos realizados. Si seguimos permitiendo que la manera en que pensamos dirija nuestras vidas, nos mantendremos de forma constante en un estado de lucha o huida, ansiedad, miedo, frustración, depresión, ira, resentimiento y emociones negativas, porque la mente piensa que todo es una amenaza para nuestra propia existencia. Si quieres ser libre y estar en paz, entonces tendrás que dejar de escuchar únicamente el pensamiento de lucha o huida de tu mente. No eres solo un producto de tu entorno, sino un co-creador de este. Cuando comprendas esto, podrás empezar a cambiar tu experiencia de la realidad y pasar de la mera supervivencia a la verdadera prosperidad.